Yak naaba Wẽnnaam sẽn ka saabo, pʋʋsda veem soabã barka. Wẽnnaam nonglem la b nimbãan-zoeere sẽn yaa kãsenga, la Wẽnnaam sẽn yaa laafɩ naabã n so tõnd vɩɩmã n sõngd tõndo daare la wakat fãa wã yĩnga. Tõnd ket n pʋgda d zãmsgã koe-zug ninga sẽn yaa yikãadem kaoobo. D miime tɩ d sã n gomd yikãadem kaoobo, a pa sũ-noog yelle, la pa laafɩ yelle ye. La leb n miime tɩ ka bũmb me sẽn wat ne bark ye. Bala a yell yaa toogo, la yikãadem kaoobo a yell pa tek dũni wã zug ka bala ye. A yella pa tek yãmb zakẽ wã, a yella pa tek yãmb buudẽ wã, a yella pa tek yãmb tũudmẽ wã, la yella pa tek dũni wã zug ka, hal Wẽnnaam taoore yikãadem yell pãng tʋg n dʋʋme n ta zĩ-kãnga. Yaa rɩ tɩ Wẽnnaam sebra yel tõndo yikãadem yaa tõog bũmbu tɩ d sã n loe, sã n pa yõor n yɩ neb a yiibã lebga yĩnga yembre, a vɩɩmã tɛka. Yaa rẽ me n kɩte tɩ neb nins sẽn bɩbã ne yamã la bãngrã la nedengã la burkĩnnã la tɩlmã la sɩdã biʋʋn-kãngã pʋga, Wẽnnaam belmã pʋga, b bãngame tɩ yikãadem a pa yãg-yãg ye. A yaa maag n meng bũmbu. Rẽnd tõnd da gesame tɩ yaa bõe sababo n wat ne yikãadem kaoobo, bõe sabab n wat ne divorce, kãadem welgre. Neb wʋsg zĩig yella pʋga, neb wʋsg rẽnd sãamame, neb wʋsg rag n yĩma pip-pip n da zĩnd ne ned ninga yĩma a yelle kam kẽere yel-kãngã b kẽ a vɩɩm wã n nams wa ned sẽn kẽ bug-tẽngã, ba ne ma sẽn ka le be ne taaba. Yɛl kẽer sãamame yikãadem sẽn welg tɩ zags kẽer ka le pʋʋsd taaba, ka man bas taab yĩnga. Yɛl wʋsg n be tɩ tũu ne fo sababo, la tũu ne fo zugu, la tũu ne fo sẽn yaa soabã tɩ sẽn da sõma wã sãam zãnga. Bõe n wat ne kãadem kaoobo, bõe n wat ne zak welgre, bõe n wat ne pag yɩ n basa sɩda, ne rao basa paga, bõe n wat kɩt tɩ Wẽnnaam sẽn lagem neb nins ne taabã a wa n welgame tɩ Wẽnnaam yell ka be. Tõnd da sõdgame la tõnd yeelame tɩ kãadmã bũmb ning wat ne a sãoongã, yaa ninsaala meng biʋʋngã, a yamã biʋʋngã, a nedengã biʋʋngã, a tɩlmã la burkĩndã biʋʋngã sẽn pa ta t'a yaool n na n tɩ kẽ kãadem. Donc yɛla sã n wa wʋsg kaoora, wʋsg kãadem kaoom. Yiib soabã tõnd yeelame tɩ kãadmã kẽ yaar yaara, kãadmã ned fãa rat n data raoã mam yee n paama, yaa ned soame tɩ m na n tɩ reege, yaa ned la m na n kẽ n paase, baaba la rɩk maam n tɩ ning rooga to tɩ m be rooga to, mam yee kãadmã kẽ yaara, nina pa ta la a kẽame. Nina yetɩ m zak namsdem lame, m yee n paam rao sẽn datmã tɩ m wok m teed n kãng. Kãadmã kẽ yaara. Sẽn kẽede tɩ ba ne ma ka mi teere, sẽn kẽede tɩ pʋgdb ka mi teere, sẽn kẽede tɩ buud ka mi teere, kãadmã kẽ yaa tɩ kẽ yaare neb wa ne zĩ n ka maan mariage, zĩim n dogd kamba, b rɩtame, baooda ligdi paamdame, b meta roto la sã n gese yẽbgrã, pãng ka be, bark ka be, ziir ka be, waoogr ka be, pa yi kãadem. Wẽnnaam sebra boonda rẽ tɩ yoobo, rao sẽn tʋg n zĩnd n paga, pag sẽn tʋg n zĩnd n daoa, tɩ b yood ne taaba n dogd b yoob kamba n vʋɩ n ka mi tɩ yaa yel-beedo la b sẽn maanda. Yãmb sã n ges tõnd dũnã zamaana, nin-pĩnd zamaana fãa yekda taaba la pãnga paasg n yɩɩda. Tɩ bõe, pĩnd kãadem yaa nin-kẽemba n kõt noore buudã tɩ bãnga tɩɩrensã yẽ yaa yi-kãadem n ta Wẽnnaam yam. Wẽnd tũudbã sã n wa yeele tɩ yãmb yiibã lebga rao ne paga, pag ne a sɩda. Wẽnd tũudbã sã n wa n proclame n yeele a zagl ne a zagla lebga paga ne a sɩda, rao ne a paga, yẽ me Wẽnnaam yirã direct a yaa woto. Y wʋmda sõma pãn-soaadbã autorité, pãn-soaadbã sã n wa n tik nug n yeel tɩ ned la loa yʋʋre a zagl ne a zagla lebga rao ne a paga, pag ne a sɩda direct. Noya a tãabã tara pãng dũni zug la arzãna. Kelg koe, noya a tãabã. Fo sã n pa tũ noy kãensa a tãabã n kẽ n maan mariage, bɩ f yik n maneg. Kelgdame bɩ? Bɩ f yik n maneg. Tɩ fo sã n ka manega, fo menga sẽn dogd kambã ka bark kamba, pa burkĩmbe. Ayo, yaa yoodem kamba. A gʋlsame. Tõnd sã n karem tõod Deutéronome 22, 28. A yeelame tɩ bõe, rao sã n wa sãam bi-pugla, rao sã n wa sãam bi-pugla bɩ rao kãng yao bi-pugla ba wã a pʋg belong ligdi, pʋg pʋʋsem ligdi, tɩ b rɩk biigã n kõ t'a maana paga, yẽ ka tõe n basa laylay sãn ka a yõora tɛka. Kelg sõma, yẽ Wẽnnaam tõoga la woto. Sã n dat arzãna, f sã n nong Wẽnd la f rat Wẽnd la f tũud Wẽnd la sakd Wẽnde, yã wã yaa tɩlɛ ne foom tɩ ra zĩnd ne pag woto tɩ f nonga lame n dogd kamba. Wẽnnaam toog ka be ne f ligdi, a toog ka be ne f diplôme dãmba, a toog ka be ne fo lago, f commerce, toog ka be ne fo pãnga. Non, sor ning sẽn tũud n yi kãadmã bala ninsaal pa rũnga, ninsaal pa noaaga, ninsaal vɩɩmã welga toore ne bũmb nins fãa sẽn be dũni zugu. Yaa rẽ n kete tɩ ninsaala a pa togde tɩ pag ne daoã wa tɩ bãng taab kãadem wɛɛngẽ tɩ noya tãabã woto noor pa rɩke. Tɩ rũnnã masã pãn-soaadbã yetame tɩ baa rog mika rãmb n dog tɩ buudã sã n wa sak n dɩk biiga n na n kõ neda bɩ b tall n wa mairie tɩ b maan sebr n yaa mariage sebr n kõ a soaba. Wẽnd tũudmã sã n wa yãk yam n na n loe kãadem pa woto noor beeme. La b tall n wa miiri tɩ b maane mariage sebr rat n tog tɩ b lebg n nan paasa la pãnga pa yãnde tɩ buudã pãn-soaadbã wẽn-tũudmã noya tãabã ya wa wẽe tãabo sẽn loe yãmb ne taaba. Bõe yĩng tɩ ra lebga woto dat n tog tɩ wa mik n bala tɩ nin-yoodo neb sẽn ka bɩ neb sẽn ka mi b sɩngr la b n dɛbde wa n kẽeda ne taaba vɩɩ ne taaba n sãamd nature n sãamd vɩɩmã yãmb yãam sẽn na yɩl n sõng ninsaala t'a lebg n dɩk tɩllem sore bark sore ada ne la woto rɩk mam sog bala neb wã n wat n ki a sẽn ki n sa wa la b yaool n bãng t'a ra roga biiga a ra roga biiga a ra roga biiga a ra rɩka pag n solg-ka pag ne kamb n be ka a biig n be bõn tẽnga a biig n be sak n ka a bi ya woto a sẽn nan vʋyã a tõogame n wẽbg n solg rẽnda fãa zãnga tɩ neb kiid n basd yɛla tɩ yɛla manesg yaa toogo neb kiid tɩ ya wa paama b meng mik b wenga buudu b wenga dũniyã tɩ justice rãmb gomd gom pa tar sẽn na n maanege ka bãmba maan yɛla la bãmba na n dee yɛla n gome tɩ fo a pagã fo mi fo bee ne n da wã mi fo rogda a kamba la f mi mariage ka maan ye la sẽn nodg n zĩ pa woto manes kãng la vɩ kãng yaa fo miem tɩ beo sã n wa tʋʋga ya fo zugu la fo a ra wã fo sẽn na n sak n na n vɩɩ ne pagã la fo sẽn vɩɩ ne a wã fo miime tɩ f ka mara ye la a miime tɩ f rogda kamba la wa leb n miime tɩ f sã n deng tao tɩ yaa kũum yelle yaa yel beed la sẽn na n bas ne kambã la fo wa ra wã n na n tɩ rog kamba goabga rɩtgo poorẽ taoore tɩ yɛla pidi n pidi n pidi la yaool n mi tɩ m sã n loog raad bala mam sẽn fɩsg raare mam fusible sẽn sot raare ad yaa yelle la mam bas ne dũni rãmba yaool n kẽnda wa yaa neda yaool n kẽnda wa tõyame yaool n kẽnda wa burkĩnda pidame mik na n basa dũni rãmba ne yɛla ges yã yaa rẽ tɩ d gomda yik-kãadmã yaa bõe n wat ne a kaoobo rẽnd tɩ wa le yãmb tɩ yɩng neba neb sẽn bul n ka buuda zo-rãmba yagse tũud n taase tʋmd n taas menga kẽer yɩ sabab n welg yik-kãadmã d goma rẽ wakat sẽn looge tõnd leb n yãame tɩ yik-kãadmã neb sẽn kẽ t'a yaa naong wa paam arzɛka kẽ yik-kãadem naong pʋga wa paam arzɛka n kao parce que naong tara a paga arzɛk tara a paga yel-kãngã fo maanda a wãna naong tara a paga arzɛka tara a paga la rũnnã d na n gesame ligdã pʋga ned fãa rata ligdi ned fãa rata ligdi ned fãa nonga ligdi la d yaool n le yãame me tɩ ned sã n tar ligd n baood paga yella pa toog ye ayo biiga meng bi-pugla meng rata ligdi a ma rata ligdi a ba rata ligdi. Buudã me yaa woto. Ned sẽn yik n bɩ n ba wa ligdi tog n sek tɩ pidi t'a yãk yam n na n bao paga. Wala pag me sẽn bɩ-pugla sẽn bao n paam yaa diplôme dãmb n paam tʋʋm bɛda, wala maana commerce n paam ligdi, wala gʋʋlame n paam arzɛka, haya yẽ me kãadmã haya yaa ra wa n tare pa nana, yaa pagã n tar me pa nana ka woto. Bala m yãa pag a yembre n pa le mi n be zĩig ninge la ra wa pa são ye, la yaa pagã n são. La sẽn sãoodã pʋga pagã meng wa n pa le rat tɩ ra wa meng le kẽ ne a yaase. Bala m gɩame fo yaa ned sẽn pa tar võore, sẽn namsd maam, fo n dɩt mam dɩɩbo, fo n namsd maam, bala tɩ m goẽem lebg n pakre. Rẽnd ra wa yẽ sã n dɩ n sa a gũuda paga soa t'a kẽ yeele mam yɛɛme bas maam yaa sẽn pa tʋʋmda la tara ween ne tʋʋm kãensã, yaa n yaa rɩɩb la daar fãa wã yaa rɩɩb la hali wa ta wakat n ning pagã meng sẽn yãk kobsi yel ra wa t'a ik n deeg n yɩ n bao yeng la bas maam. Yãmb me tagsã wã lebga woto sã n pa ligd n kɩt f maanda woto ya. Tõnd fãa sãn da naag taab n pa tar n ya mi tɩ d kõn nams taab la. La pagã sẽn tõe tɩ rɩɩbã wa zakã pʋgã, zaka sab lebga wa a biiga tɩ sã n ka pagã meng sẽn dat wakat ra wa pa tõe n sɩɩsa ye. Yãmb yãam ra wa sẽn deeg kobsi wa n yi wa ya rasmã yopoe pʋgẽ kobsi wa wa n pag zakã pʋgã. Wakat ninga sẽn bãng tɩ tõe n yɩ yella wakat kõng la lebg yella. Bala kobsi wã wa n paga dat n dog tɩ ned n da ra tɩ pa tũ n ligd ye, f taab n be yẽnga n dat pa ligda meng la b rat ye. Ayo, Wẽnnaam sebra yeelame tɩ bõe wakat n na n wa zĩnd tɩ pagba yopoe, kom-pugl a yopoe, pagba yopoe na n yik n pʋgd raoã n yeel yaa fo yee n yeel tɩ f rat n mara tõnd, fo yee n yeel tɩ f ratame n kẽ kãadem ne tõnd, fo yee n yeel n sak bala tɩ tõndo yɩ fo pagba, bas rɩɩbã, bas futã, bas bõn-zoambdgã, ayo bas rẽ tɩ tõnd seglgame n sa na n kẽ yikãadem ne fo, fo yee n sak bala n yiis tõnd n yãnde dat n dog tɩ kãadmã pʋga neb n baood bala tɩ b yee n yeel ad mam me tara sɩda, mam n bee ne n daoa n tara sɩdã yẽ yaa pãn-soaadb la buud la wẽn-tũud m mi tɩɩre la m bee ne n daowã yaa n pa zĩ zaalme la yẽ wã yaa yell n nan ka manege yẽ boonde tɩ wagdem yaa mam da gomda noor n ning pãn-soaadbã sẽn kõ wã yaa wa yãmb sẽn na n kẽng n tɩ ra bũmbu baa bũmba sẽn yaa bilf to-to yãmb tara reçu n deegda. Yãmb yen kẽng butigsẽ wã tɩg n da y biskuit bala, tɩg n da y bonbon bala, tɩg n da y allumette bala, yãmb yen yeel yaa ad m data reçu, b na n kõ yãmb reçu tɩ yãmb sẽn zãad bũmb ninga lebga yãmb n soa sãn pa y wa n dat n dɩk n kõ neda tɩ ninsaal tõre wa kẽnd wa sek n tɩ lebg f to rẽnda tɩ sebr me n ka be, noor me n ka be n wilgdẽ tɩ maam ne a zagl n zĩnd n taaba. Pãn-soaadbã mii tɩɩre, buudã mii tɩɩre, wala wẽn-tũudbã mii tɩɩre. Ges. Neb n wẽnd n wat n kiidẽ tɩ b ka mi yaa yɛ rãmbã so-kũumã wat n baasa ya rɩk n tʋg n bus tɩ d paam d menga ada ra ka be zĩig baa ye. Dat n tog tɩ divorce kãadmã kaoobã bas taabã a yita yɛl wʋsg pʋga wa tõnd sẽn da sõdgã la rũnã wã yaa d yeelã ligda arzɛka kõoma raoã vɩɩme la pagã vɩɩme wã kɩtdame tɩ b yĩm b polongo, kɩtdame tɩ b yĩm b saagre, kɩtdame tɩ b yĩm bũmb ninga sẽn yaa Wẽnnaam belem la noore la pãnga bãmb sẽn da tɩ la b tik n zĩ tɩ yel-kãng ka bãmb b yɩ bala na n nams ye hal baa bãmb kom dogdsã la b roagdbã longõ n be yel-toog ninga ra wã ne pagã sẽn bas taabã, ma wã ne ba wã sẽn ka le be ne taabã. Pagb wẽnd n vɩɩb yen ye parce que maam ne m sɩda pa wʋm taaba tɩ pagã na n sak n tʋg n zĩã ye ye ra n ning menga kambã fãa kẽngda beene la sã n yaa woto a yõoda bee yɛ tɩ ra wa meng tʋʋg ka be ne a kamb dɛ ayɛ ra wa tʋʋg ka be ne a kamb la pa ra pa fãa ye. Burkĩn me ket n beeme tɩ ba yɛla pʋga b gomda tɩllem la sɩd yelle buudu n yaa bu-tɩlg ket n beeme tɩ ba yɛla pʋga ket n gomda tɩllem la sɩd yelle. M ba biisi wẽnda zãagd ne kãadem kaoobo, wẽnda zãagd ne divorce, wẽnda zãagd ne kãadem welgre tɩ d mi tɩ yel-kãngã sã n be Wẽnnaam nengẽ la a be dũni zugu yaa yell sẽn pa tek dũni zugu ye. Bala Wẽnnaam sebra yeela tõnd tɩ Wẽnnaam yaa kaset ne yik-kãadem sẽn wat n loeta mariage. Wẽnnaam yaa kaset ne la Wẽnnaam sũur wat n sãamda wakatg ninga neb a yiibã wat n vɩɩnd taabã n ka wʋm taaba ligd poore ligd poore ligdã a contribuda vɩɩmã noogo pa yẽ la kãadmã ye ayo la ligdã paoongã a lagmame tɩ kãadem yɩ noogo yãmb tõe n paame sẽn date la y tõe n sõng menga la sã wa rek n lebg rɩk n pugs taaba ra wa paame na n yi n tɩ me roog n bao pag n ning ra wa paame yit n dogd kam yenga pagã paame yetɩ ra wa ka le tõe n paama sẽn data ye pagã paame n yita yam la kẽeda yam wakat kãngã yãmb zakã yaa sẽn zoe n sãam yaa sẽn zoe n dẽgem. Wẽnnaam sũur pa noome, Wẽnnaam pa rate, roagdb me yaa woto, pãn-soaadb yaa woto. Yãmb sã n tag wʋsg n ges ba rãmb n be n pa le rat b kamb meng ligd n dɩ b yik-kãadmã n pa sõma sã n dɩtẽ rẽgemd-b lame pa sõma neb ye la fo sã n wa yaa biiga tɩ f ba bɩsmã ka rat f wa kere f yik-kãadem ka sõma pʋgẽ fo yõod yaa bõe rẽ mam boondi lame maneg y yɛla yãmb sẽn ket n vʋya maneg y yɛla maneg y yɛla maneg y yɛla maneg y yɛla pãn-soaadbã paka b nus n gũud yãmb meeli rãmbã paka b nus n gũud yãmb ges wɩɩ marsã sẽn watã la wɩɩ mars sẽn loogã neb wʋsgo n tɩ maneg b kẽ b yik-kãadem neb wẽna n ligdi n pa retraite rãmb zĩigẽ Caisse nationale de sécurité sociale neb wẽn ligd n be be tɩ pa tõe n deege mariage sẽn ka maane zĩn n kamba mariage ka maane neb wẽn n paam zu-loeese tɩ mariage sebr kaalem ka tol n paam sõngre ba service la zĩisã taaba n mi tɩ ra weef n dee sebre n da moteur n dee sebre n da mobile n dee sebre n da neoodr n dee sebre. N da rũng n dee sebre, n da noaas n sẽ n dee sebre, n wa zĩn n daoa, n wa zĩn n paga n pa tar sebre, tar ba la ma sẽn ka tar sebr, pa tar kãadem sebr. Vɩɩmã valɛɛra yaa a yẽbga yɛɛ bala. Ned sã n wa kẽnd meng n pa tar dogem sebr yaa rĩnga yẽ menga naaga nebã sõorẽ la. Ned sẽn na n kẽnd n pa tar dogem sebr, a pa mi wa. Ayɛ ka mi wa, pa mi dɛ. Bala a yʋʋra menga ka be registre baa yen pʋga. Yaa ninsã zaalg bala sẽn kẽnd bala sã woto bala. Yãmba yãnda la kãadem me sẽn kẽnd n pa tar mariage sebr, ay pa tõe n sõda n na n yɩ kãadmã ye. Bala a pa tara registre, a pa tar livret de famille. Ayo, d na n pʋʋsa Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam tõe n sõngdo tɩ bũmb ning sẽn na n wa ne barka be tõnd tũ. Saaz n paam soaba d pʋʋse la bark dɩka kãadmã ning yãmb nugẽ, sõnga nebã tɩ b maneg b yɩ kãadem ne Kirist a Zezi yʋʋr. Ad yaa yel-beedo pʋgd ba rãmb la ma rãmba, hal baa kamba bɩ Wẽnnaam maan nimbãan-zoeer n puk nebã yam la b nini tɩ b maneg b vɩɩmã Kirist a Zezi maasem yĩnga. Amen. Wẽnna kõd yĩndaare. Amen.